Horas madihita sa luhutna. Di hamu akadamang doho dainang, manang di dia pe hamu maringanan. Tangyang nami toktong mahamu di bagasan hahipasod dohot pangaramultion ni Tuhata Jesus Kristus. Adorak suta paradi hata ni Tuhata, jumulu mahita martangyang. Asiniroha madihamu doho dame siad debata amata, dohot sian anak na Tuhan Jesus Kristus Tuhatai. Amin. Jamita di partangyangata, ima nadienet sian buku sadar raja-raja bidu 10 pitu, mamuka sian ayat 10 pitu rodi ayat 24. Turpukodo nagabe epistel tu minggu jubilate 8 Mei 2022. Hujahama dihita, songonoma hatani Tuhata. Jadi duksal puak ka jamita odeng, marsahi ma anak ni parupuan, sorangan nai, pola pasang situtu sahi na laustos hosana. Dungi ninna parupuani matusi Elia. Aha parsaurakku tuho, ale halak ni debata. Rupa rodo ho tuau, laho pasingot tu dusaku, doho mabudung anaki. Dungi ninna si Elia madok nasida, buat tu son anak mi. Dungi dibuat si Elia anak nai si anak puan na, laus dibuan ibana tu gijang, tu bilut nani inganan nai, jala dia pehon ibana tu poduman na. Dungi jojo ma ibana tu Jahoba ninna wale Jahoba di batakku, tung doho parupuan na mabaluon, sorang aki marhina mago bahenomu, laho mamunu anak na. Dungi dipabustang maibana, tulu hali digijang ni danaki huhu jojo tu Jahoba ninna Ali Jahoba di batakku, ua paula hosani danako tu bagasan ibana. Jadi ditangi Jahoba suara ni si Elia, gabe mula hosani danaki tu bagasan ibana, laus mangulu ibana. Dungi dibuat si Elia danaki, jala dibuan sian bilu pargijak tu toru. Jala dilehon ibana tu inana huhu didok si Elia. Idama na mangulu do anak mon. Dungi didok parupuani matu si Elia. Nuaipe asa huboto halak ni debatado ho, jala hasitongat do hata ni Jahoba na ruar sian pamangamu. Ima hata ni Tuhata. Luguniari na masa di tonga-tonga ni hala Israel, tepat na di Samaria, sungguh sada bentuk uhuman ni debatado itu bangsoy. Dukso uduk be Raja Ahab tu Jahoba. Buda nota jaha di bidu 10 ayat 20 sia rodi ayat 24. Akibatna dakola Raja Ahab dohot pardihutana si Isabel na mangai. Alai sudido bangsoy makilalahon pangutakna. Jadi tohodo songon nidok ni peribahasai, seorang makan cempedak, semua kena getahnya. Yesui songon nidok ni si Jeremia di Jeremia 30 ayat 20 sia. Aka ama-ama mangaton perbueni anggur na asom, gabingiluan ia ngingini anakna. Holan Raja Ahab dohot inatai dunian na sumoba Baal dohot Asera. Alai gabi sudido pangisini luati mangai. Dang mardiai bar natakang manang naburju. Songo banjir rupani, molo masa banjir tu sada luat, tak mungkin dipilih-pilih aiki si banjiran nate. Datung ala jabuni padita gabi Roma aiki madok tudongan na aik, unak tu sihita jabuni padita dui ninna. Yesoi Roma muse aiki madok tudongan na pasiding oi, unak tu sihamu jabuni parkorama dui inna. Tangadong masa songoniate. Bamolonung aro banjir akan nabi nulus nai basude mahona banjir. Tang mardiai berupani. Songoni manatai da di bagasat rupukon. Sahalak manang dua halak dunian na mano bagana-ganaan,
alai gabi sudi mabangsoi mangai. Jala hinorhon ni lugo ni hari rangga purii kemarau yang berkapanjangani doho dosi Elia naposo ni debatai makilalahon pangotakna. Alainak pesongoni disarihod debatado ibana tang dipaluas debatasi Elia aturaparon. Disuruh debatado pidong sigak manaruhon ak kasipanganonna. Dung marhira satau liling na marsi masungai karit manang sungai kerit ala suada robe udan ditanoi. Disuruh Jehoba masih Elia tu sarpat na mardonoko Sidon. Disi nunga didok Jehoba hian sada ina na mabalu rap dohot yanakon na lahu manarihon ibana. Atik pe marhiti si panganon na terbatas na adong di parupuani. Dimulanai macayut dorohani inata na mabalion majalo haroroni na poso ni debatay. Jurohana ala na swarong dupatupaon na. Ala na si panganon na adong di ibanay pe sukup panganon na sahali na may. Dukon ni didok mate naman na sida. Dus may songon hatan yakan na tuwe-tuwe hacik do tangan madangguruhon na suada. Dang ala ni huli ni inatay daw. Alay ala na susukup do didok rohana patupon. Alay dung dipapos si Elia rohani inata na mabalui parupuan na mabalui jala dipatupa mahobbar tunan didok ni si Elia masa matutu halonganga di jabuna. Terjadilah mujizat. Aidang marna sudah beitak na di bagasan hudun nai doho miak na di bagasan guri-guri Tutu macelas dorohani parupuan na mabalui di halongangan na masa di bagas ne. Alay dung manang napigaliling dang di pabua rupani berselang manang napiga tahun. Alay didok di ayat 10 pitui duk salpu akka jamitau deng. Marsahi ma anak ni parupuan sorangan ne. Pola pasang situtu sahi na laustos hosana. Molo di hata Indonesia didok tidak ada nafasnya lagi. Berarti molodang marhosa be nang modding mayate. Modding ma anak ni parupuani. Hamu kadungan anggonak kining nunga sangalas rohani parupuani di siala pasupasu na jinalona marhiti nagadda si pangano di jabuna. Alay to pumaju rohana muse marsak inatay ay kunadupan na masada si taunon na macay duk situtu. Ima ikom marsirang iba na dohot anak na semata wayangi. Ise maina manang naturas na sumarsak mulumoding giling nate. Apalagi semata wayang. Hamuak kamang dohot tamuak kay na nami dihilala parupuanod do kehadiran ni si Elia di jabunay gabi mabuam mara. Idua sa didok ibana aha parsaurakku tuho. Ali halak ni debata. Rupa rodo ho tuau lahu pasingot tu dosaku doho memunu anakku. Ninnay bana. Atik pe dak to ho tuduhan ni inatay tu si Elia. Ali dak pola dia lusi ibanay. Didok rohani si Elia do. Ala ni pojok ni rohana dui di parmoding ni anak nay. Asa gabi songoni pikiran na manang padok na. Bako ni hajol mau do songoni ate. Olo do dang jernih berpikir moloto puro kasih taunon na duk tuibana. Naso marsala, olo do gabi marsala. Jala tubuh maka sura-sura ni roha. Songoni manuaing parupuan na mabaluan. Duk songoni didok si Elia ma asa dibuat tuibana anak nay. Dungi dibuat ma tu bilut pergijak tu bilut nani inganan nay. Dungi di juma ibana tu Jehoba, maksudnya juma ibana tu Jehoba, jala omma didok si Elia. Wali Jehoba di batakku. Tung doho ma parupuan na mabaluon sorang aki marhina mago bahinommu lahu memunu anak nai. Ali Jehoba di batakku. Ua paula ma hosanida danakon tu bagasan ibana. Ima pangiduan ni si Elia, ima tangyang ni si Elia tu Jehoba.
Jadi ditangi ho Jehovah maswara ni si Elia gabi mula mahosani danaki itu bagasan ibana laus mangulu ibana. Dungi dibuat si Elia danaki jala dibuan sian bilu pergijak tutoru jala dilehon ibana tu inana huhu didok si Elia idama na mangulu do anak mon. Dungi didok parupuani matu si Elia nuaipe asa huboto halak ni debatado ho jala hasitonga do hata ni Jehovah naruar sian pamangamu. Hamua kadongan sahapor siaon ima berita masa natajaha ditupuk jamite. Atong aha manabui taputihi siat turpuk jamitaon nanaing si hangulu honota. Tutu na parjulo nanaing dohonon na tuhita ima huaso ni debatado na panguluhon ianakon ni parupuan na mabalui. Odo na parjulo. Dakwaso ni si Elia Si Elia holan perhitian ni debatado Anggo na panguluhon debatado. Takas do na kita bigi na martangi yang do si Elia tu Jehovah jala ditangi ho Jehovah tangi yang nai. Dungi di paula debatama hosanida danaki. Hamu kadongan hitape nabui do pakyo ni debata gabe ula-ulana pasahaton pasu-pasu ni debata tu akajolma. Jala nabui do pakyo ni debata hita pasahaton hamalumon ni sahit tu akana marsahit. Bahkan nabui do pakyo ni debata hita panguluhon akana mate. Songon si Eliaon. Why not? Dang mungkin ni ninna nadeba. Puasa dang mungkin. Adong na sumungkid di Tuhan ni. Bukti na. Adong na mate. Subui di pangulu paditay. Ninna. Kan nasu disuruh debatado paditay. Pataruhot tu udia do disuruh. Jadi out sugari di dok debata. Pangulu mapadita ninna. Baula honon na dwe. Jala pangido umma. Huaso. Siat Tuhan ni. Panguluhon. Ido. Ay na mangulahod do perhitian ni debatado. Anggo na panguluhod debatado. Jadi dakola si Elia nabui patupahoni hitape. Akan na poso ni debata. Nabui do patupahoni. Napaduahon nabui taputihi siya trupukon ima. Uduk mahita tuhata ni debata. Taparrohaho do dibaga sa trupukos songo dia si Elia toktong uduk tu hata ni debata. Uduk tu pareta ni debata. Dang majua ibana dia kena ni dok ni Tuhan ni. Di dok debata asalau ibana manodong dopak pruba. Jala martabuni di sidi labung ni sungai karit. Lau ibana. Dang majua. Di dok debata asalau ibana tu sarpat atikpe ngadawi sian luatna. Lau do ibana. Dang majua ibana di si. Ay di dok rohana debatado na marsuru. Jadi ala debatado na marsuru tutu sari hono ni debatado ibana di si. Jala memang terbukti dwe. Anggo hita manangjol pada umumna na pitur pikirata do tabahem manibangi. Jala pikirata ma ukuran na. Dang besakap ni debata. Dang be pikiran ni debata. Akhirna dak sau be mananga. Jaladang adong bedaput tita mananga. Luangan ma. Dakarubinotoi ninna mamuse. Anggo si Elia tak songoni. Songoni do nang parupuan na mabaluon. Diului do hata ni debata. Atik pe. Ya adong do komentar ni bana. Alay dang gabi merujung di komentari. Alanido gabi taruli manasida. Dia kaparsaulian. Si Elia di pasukup debatasi panganon na bohal na songoni do nang parupuan ni taruli dia kapasu-pasu ni debata. Napatuluhon nabui taputihi siya trupukon ima meragam do dalan di bahid debata lahu manarihon akan na porsea di ibana. Tabereng masih Elia do parupuan na mabalui. Tutuga belau sada kepastian doi nang dihita akan na porsia di tuhatai. Hita pe nasarihonon ni debatado songon panarihonon na di si Elia doho na mabalui. Songo dia debata manariho kita
Tak pola taguru itu hatta di siate. Ay dak ya kehabisan ide tu hatai lahu manariho kita. Say adong dodalan patupaun itu hatai manariho kita. Bahkan sian nasuhea terlintas di pikirata. Buidui dalan ni debata lahu manariho kita. Jujud dak sia turu hatta dalan ni debata. Ala itu pado dibahin. Ala ni unang ganggu hita di si. Napaupaton ima ahape na masa dingguluon dijaga debatado hita. Buku deta nomor 200 onomi ahape masa dinggulumon Tuhan majago ho. Holong na do mangod dihoko Tuhan majaga ho. Tuhan majaga ho. Las peroha marsak peho. Say diramoti ho Tuhan majaga ho. Ima di Bukit Deta 200 onomi. Ahape masa dingolumon Tuhan majaga ho. Holong nado mangodihon ho Tuhan majaga ho. Tuhan majaga ho. Las peroham marsak peho. Say diramoti ho. Tuhan majaga ho. Tak tinggal diam tu hatai dia kana masa nata adupi. Asal matok-tok kita uduk jala pangului tu ibana. Napalimahon dipaluas debatado ro akka masalah itu nguluta. Tutu sakap ni debata di si asa terlatih do otot-otot ni hapor siyaw tay, otot-otot iman kita itu terlatih. Songonak ka olahraga wani ikut dilatih do sudi otot-otot nai asa mampu ibana menghadapi akka pertandingan demi pertandingan. Bertanding bukan soal kalah menang, tetapi soal persiapan dan latihan. Tutu molununga digenjot ibana merhiti latihan ini, proses tidak akan mengkhianati hasil. Tak mungkin juara tanpa melewati akka perjuangan. Songonido nak kita dipaluas debatado akan namasay lahu manguji hapor siyauta. Asabuha, Tuhan mau iman kita itu terus naik kelas. Asa naik kelas hati, asa naik tingkat. Jala semakin tibu sikolana, tutu semakin tibu do ujianna. Molo naing sarjana, ya jangan mengharapkan ujiannya 1 + 1 sama dengan 2. Di TK doi, bita babi sama dengan bibi. Namar siajar sikola do piyati. Ilam tibu sikolana, lam tibu do ujian. Jadi iko bangga do hita, molo lam maul ujian ningului, berarti kita sudah naik kelas, naik tingkat. Na perpudi na paunopon ima hasitonga do hatani jahuba na ruar sian pamangan ni naposona. Ikonido keyakinata aka hasitonga do na haruar sian pamangan ni naposo ni debata. Tang ragu hita disi. Alani molo adong naposo ni debata na makatahon na sositong banin na roha nga perlu dipatakas pajuwon ni. Amin. Martang yang mahita. Muliate matuhan dihatam na badiyay. Pasu-pasuhom may dihami, paurato di bagasan rohanami. Asa di perbuihok katamia kaparbuhe na dinggan, parbuhe na tonggi. Di bagasan Jesus Kristus martangyak kami tuho. Amin.